Okay, iọkwe, jelukkuun ṃōṇōṇō bwe jepād ippān mayor in an Wōjjā kab principal an Wōjjā Elementary School. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in tōprak library project in aer iuṃwin TAP program eo an Australia. Amiro maroñ ke kōmeḷeḷe eḷmān amiro kar roñ kōn Direct Aid program eo? Ilo kar January eo, ear kōṃṃan juon mayor's induction. Im ekar itok opiij ko kajjojo, barāinwōt embassy ko kajjojo. Im ear itok ambassador eo im kar Samantha. Im raar kwaḷọk ñan kajjojo mayor kōn TAP program eo. Im ilo iien eo wōt, ejjeḷọk kar bar ruṃwijḷọk iar kajju ḷōmṇak kōn library in an jikuuḷ. Ekar jab to jān iien eo ikar kajju apply, im ekar jab bōk jet wāween ko me eitok, process ko me eitok, ikar jerbal wōt ippān Ben ilo Taita, im koṃ raar jipañ doon, im jujen collaborate ippān principal eo ke jikuuḷ ej bwe jen apply ñan juon library. Ñe ankilaan eo me etōprak. Thank you to Australian Embassy for this opportunity, people of Australia. This is very fortunate. We're very thankful for the books themselves, and we look forward to apply for next round if that's possible. So thank you so much.